Abateze amatwi mwese ndabaramukije. Kaze mu kiganiro ivyo nabageze vyose. Igihe Yesu yasezera abigishwa biwe yabahaye icageze ngo bagende bahindura amahanga yose abigishwa, ababatize, baheze babigishe kwitondera ivyo yabageze vyose. Muri iki kiganiro mutegurirwa mukongera mugashikizwa na jewe Yohani niyo ndiko, biciye kuri radio Ivyizigiro no kuzindi mbuga zikoresha ubuhinga bwa none. Turigira hamwe kimwe kimwe mu byo Yesu agomba ko tumenya, hanyuma ngo tubigendere bitume dukomeza urugendo rwacu rwo gusa nawe buri munsi. Kaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Ntanguye ndabaramutsa mwese mu izina rya Yesu Kristo, kandi ndabipfuriza Noel nziza mwese n'imiryango yanyu, kandi nongera ndabipfuriza kugira umwaka mwiza, kurangiza uwo mwaka w'ibihumbi 2022 neza, no kuzotangura umwaka w'ibihumbi 2023 mu mahoro, mu miryango yanyu, mu byanyu no mu banyu, kandi umwaka nguze utubere mwiza twese. Imana ihabwe icubahiro cyane. Hallelujah, amen. Uyu munsi nkuko mubona turi mu minsi ya Noel, ndashaka kuvuga ku kibazo kivuga ngo niki cazanye Yesu mw'isi. Ni igiki cazanye Yesu mw'isi? Dusomye muri Matayo igice ca mbere ku murongo wa 21 haravuga ngo azovyara umwana w'umuhungu, nawe uzumwite Yesu. Uwo marayika yagendeye Yosefu amaze kumenya yuko Mariya we yarakoye, yarafise inda, ngo yifuza ngo arondera ingene yo mubenga amubengere mu mpisho, kubera ngo yari umugorotsi watashaka kumumaramaza. Ariko Imana imutumako intumwa, mu marayika araza amubwira ati yutinya, komeza imigambi yawe, atwaye inda ya mpwemu yera. Umwana azovyara uzomwite Yesu, kubera iki niwe azokiza abantu biwe ibyaha byabo. Imbere yaho kisigaye imyaka myinshi cyane ngo ivyo bibe, Yesaya yari yaravugishijwe, aravuga ngo mu gice c'9 ku murongo wa 6 ngo kuko umwana tuvukiye, ngo duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzoba ku bitugu vyiwe, wazokwitwa igitangaza, umujanama, Imana y'ubushobozi, data wa twese ahoraho, umukama w'amahoro. Hari kera cyane, bikiri kure cyane, Yesu ataragera ko avuka, ariko Imana irabihishura ko hari igihe hazovuka umwana w'umuhungu. Imana izoza ibe mu bantu, Imana izoza ubwayo, incarnation. Imana ihabwe icubahiro. Ni igiki cazanye Yesu mw'isi? Umurongo muri Matayo urabivuga neza, uravyerekana neza ngo niwe azokiza abantu biwe ibyaha byabo. Ndashaka kuvuga bikeya mu biherekeza ivyo. Ubwa mbere mvuge ko Yesu Kristo yaje kugira ngo ahe abizera ubugingo budashira. Ibi turabibona muri Yohana 3 kuva kuri 16 kugeza ku murongo wa 19, aho tubona rya jambo twese tuza abantu benshi bazi ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi, wariko gwatumye itanga umwana wawe w'ikinege, ngo umwizera wese ntazapfe rubi, ngo ariko ahabwe ubugingo budashira. Imana ishimwe cyane. Yesu yaje kugira ngo abantu bizera, abamwizera, bizera igikorwa ciwe, igikorwa cyo kuducungura, bagashira ivyizigiro vyabo muri we, bakemera igikorwa camuzanye, ngo bahabwe ubugingo budashira. Kandi rero umwizeye uwo ngo aramaze gutsindanishirizwa, ariko ngo utamwizeye we bamaze gutsindwa n'urubanza. Imana idufashe cyane. Yesu yaje kugira ngo wewe na jewe tumwizeye duce turonka ubugingo budashira. Ibi bivuga ngo kugeza umunsi umuntu ahisemo agize ati ego ndatahuye, ndi umunyabyaha, Mana mbabarira, Yesu nkiza, ndizeye uri umukiza. Uwo munsi uwo muntu abavuye mu rupfu yinjiye mu bugingo. Ico
ni kimwe mu vyazanye Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo muri Yohana 17 ku murongo wa 3 ngo ubu nibwo bugingo, kuko aha wobaza uti ubugingo budashira niki? Yesu yaravuze ngo ubugingo budashira nuko bamenya wewe Mana Data, wewe Mana imwe y'ukuri, wewe wenyene, ngo nuko bakumenya. Kumenya Imana nibwo bugingo budashira. Yesu yaje ngo turonke ubugingo budashira, tumenye Imana, tumenye Data. Kandi Yesu yaravuze ngo umbonye ngo abonye Data. Kubona Yesu gusa, kumenya Yesu, gutahura Yesu, ukamwizera, yewe gayewe Bibiliya ibivuga neza. Yesu yaravyivuye ngo ububonye Data. Kumenya rero Imana niyo y'ukuri yonyene, ngo niko kuronka ubugingo budashira. Ica kabiri, Yesu yaje ngo atuzane ku Mana. Ifatanye n'icyo nariko ndavuga. Muri Petero wa mbere 3:18 haravuga ngo ubwo Kristo yababarijwe ivyaha vy'abantu rimwe gusa, umugororotsi yari umugororotsi, ariko ababarizwa abanyavyaha kugira ngo atuzane ku Mana. Ngo amaze kwicwa arapfa mu buryo bw'umubiri, aduhindura bazima mu buryo bw'impwemu. Imana nihabwe icubahiro. Yaje Imana yaje mu bantu, Emmanuel, kugira ngo Kristo atuzane ku Mana, adushikane ku Mana. Imana nihabwe icubahiro. Ubwa gatatu, Yesu yaje ngo amaze kutuzana ku Mana, ukushika ku Mana kwacu abanza adukurako ugucigwa ko iteka canke urubanza rw'ibihe bidashira. Mu Baroma igice ca 8 ku murongo wa mbere haravuga ngo noneho abari muri Kristo Yesu nta rubanza ruzobatsinda, nta rubanza rukibariko. Yesu Kristo aje arapfa, arahambwa, hanyuma arazuka. Umwizeye rero akaba muri Kristo Yesu, uwo ntasubira guharugwa ko ivyaha, ko ari umunyavyaha. Nguwo nta n'urubanza ruba rukimuriko na gatoya, nta n'urubanza rushobora kumutsinda, kuko yambaye Kristo. Imana ituravye, abizeye Kristo Yesu iturabira mu mwana wayo Yesu Kristo. Kubera iki? Turi muri we, nta rubanza Imana ibikiduharurako. Imana nishimwe cyane, Imana nihabwe icubahiro. Ni igiki cazanye Yesu Kristo? Kugira ngo adukureko uru rubanza rw'ibihe bidashira, adukureko ugucigwa ko iteka. Ca kane, Yesu yaje ngo aduhuze n'Imana. Uko ico gikorwa ciwe cyo kuducungura yariko atwuzuza n'Imana. Mu Baroma 5 ku murongo wa 10 na 11 havuga ivya reconciliation. Yesu yaje ngo aduhuze n'Imana, n'umureconciliateur. Hagati yacu n'Imana hariho inyenga nini cyane, hariho ikinogo kinini cyane, tutojabutse ngo dushikire hariya ku Mana, ariko Yesu Kristo aza kugira ngo aduhuze n'Imana. Ico kinogo cari cazanywe n'iki? Ivyaha. Icaha kimaze kuza mw'isi cadutandukanije n'Imana. Imbere yuko icaha kiza, Bibiliya tubwira yuko abantu bambere Imana yari yararemye, yarazi kabaganiriza, bakaganira nayo, ariko icaha kimaze kuza kibatandukanya n'Imana. Ngwaho noneho umusaraba wa Yesu Kristo niwe waje kutubera ikiraro ducako kugira ngo dushikire Imana Data wa twese. Imana nihabwe icubahiro cane. Yesu ngo twari tukira abanyavyaha, Yesu aduhuza n'Imana tutaranamumenya. We wararangiza ivyo kuducungura vyose, hasigaye ko umuntu yakira Yesu Kristo, maze agahuzwa n'Imana biciye mu rupfu rwa Yesu Kristo, mu mubiri wa Yesu Kristo, mu kwizera ico gikorwa yakoze. Ni igiki cazanye Yesu? Iryo jambo turiko turavugako. Ubugira gatanu, Yesu yaje ngo amire uburake bw'Imana. Mu Baroma 6 ku murongo wa 23 baravuga ngo ingero y'icaha n'urupfu, ngo ariko ingabire y'Imana n'ubugingo budashira. Uwizeye Yesu Kristo, bwa bugingo budashira twavuga, araburonka. Amaze kuburonka, uwo onye aba avuye mu rupfu agiye mu bugingo.
ariko utamwizeye nk'uko twatanguye tuvuga amaze gutsindwa n'urubanza kugeza umunsi agize ati ndizeye Yesu Kristo. Ingabire y'Imana rero ni ubugingo budashira, ariko ingero y'icaha ni urupfu. Yesu yaje ngo amire uburake bw'Imana. Ivyaremwe vyose vyari vyagiye munsi y'uburake bw'Imana kubera icaha, ariko ubwo burake bw'Imana buherera muri Kristo Yesu ku musaraba, kuko yikoreye ibyaha by'abantu bose, ibyaha vya twese. Hanyuma uburake bw'Imana buherera muri we. Imana nihawe icubahiro cyane. Igikurikira, Yesu yaje ari umuco wakira ugatsinda kandi umwiza, ugatsinda umwijima. Turabona muri Yohana igice ca mbere ku murongo wa 5 ngo umuco ngo waraje wakira mu mwijima. Ngo ariko rero kandi ikintu cabaye ngo umwijima ntiwawumenye, ntiwamenye umuco. Suko umuco utatse, umuco waratse kandi uraboneka, ariko ngo umwijima ntiwawumenya. Bibiliya irakomeza ikavuga ngo abantu bahisemwo umwijima ntibemeye umuco, ariko rero hari abawemeye. Bibiliya igacivuga ngo abamwakiriye bose ngo yabahaye ububasha bwo guhinduka abana b'Imana. Yabahaye ubushobozi bwo guhinduka abana b'Imana. Umuco uje uhitumira umwijima. Yesu Kristo yaje ari umuco. Umwijima ntiwashoboye kunesha umuco. Umuco wamize umwijima wose. Ndaguhamagarira kuba umuco ahuri. Nico kintu Bibiliya iduhamagarira twese, wewe nanje tuba umuco muri iyi si yuzuye umwijima. Mu bagenzi bawe, mu nshuti zawe, aho ukorera, aho wiga, aho ugendera, ube umuco, kuko Yesu Kristo ari muri twebwe. Muze umuco wacu ugaragarire abadukikuje. Imana ihabwe icubahiro. Yesu Kristo yaje mw'isi ngo akize abantu, twebwe adukize ibyaha. Ubwo twibuka rero kuvuka kwa Yesu Kristo, Imana idufashe kwibuka ivyo kandi dufashe kwakira. Nimba utarakira ubu Yesu Kristo, nimba utarakira uwo muco, akira uwo muco. Yesu arahindura ivyari umwijima bihinduke umuco. Yesu agomba ko tugendera mu muco. Imana iduhezagire, Imana idufashe. Nongeye kuvuga ngo mugire Noel nziza n'umwaka mushasha w'2023. Ndabashimiye mwebwe mwese mwateze amatwi ikiganiro ivyo nabageze vyose. Twizeye ko mwafashijwe n'inyigisho y'ubu munsi. Tubifurije umugisha w'Imana mu banyu no mu byanyu. Naho ubutaha.